Yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi awˉ lawˉ teˇ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ hawˉ lo teˇ geh gaˬ la leh, teˇ geh awˬ chawˇ g'a te daꞈ leh, teˇ geh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a henˇ g'a jawˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ ve hk'awꞈ suhˉ nyi le, ကမ္ဘာ့နှစ်သစ်ကူးနေ့, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve Liꞈ hpu Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 2 a shehˆ ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve yoˬ. Pon aˉ ve teˇ ha pa, December ha pa awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ yaˇ awˬ pon, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'aw leh awˬ hk'e teˇ ha pa hk'a biˇ Yeˍsuˆ yaꞈ la ve, Yeˍsuˆ yaꞈ la ve k'oˆ leh bon hkawˇ maˍ taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn, yawˇ lehˬ chi beuꞈ G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo mui chehˇ taˍ peuˬ. A suhˉ teˇ ha pa k'o, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ yaꞈ la ve, yaꞈ nyi g'aw taˍ ve awˬ G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo Yeˍsuˆ mui chehˇ taˍ-oˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ tehˬ awˬ na cawˇ jaˇ leh haꞈ yuˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ yaꞈ la ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ taˉ la ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ maˍ taˉ la ve awˬ hk'oˆ, miˬguiˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve, venˇbaˆ ponˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve nawˬ ngaˬ hui ve co ha g'a te tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ suhˍ sheˆ leh awˬ suhˍ shonˇ leh a shaꞈ tanˇ leh ngaˬ hui awˬ pon venˇbaˆ jeˬ shaiˍ taˉ la peuˬ ve, shehˆ nyi gaˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon hk'aˬ pfuhˇ leh hkanˍ suh k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˆ nyi gaˬ leh shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ k'awꞈ teꞈ tu la leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ bon hkawˇ maˍ leh, hk'a dehꞈ awˬ to hpeuꞈ maw piˇ taˉ leh mvuhˇ naw hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lehˬ G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo mui chehˇ taˍ peuˬ k'oˆ ve, Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui awˬ pon paw la peuˬ ve Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu chi teˇ tawn gaˬ ve teˇ htaˇ, Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ k'aw jaw hk'oˆ lo mui leh ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve lawˬ. Chi pa taw Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ te leh biˇ la piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, hkanˍ suh ve, teꞈ tu la ve k'aw jaw, G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo mui taˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve leh, ngaˬ hui htaꞈ biˇ la tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw choˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, chi pa taw nawˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oˬ tehꞈ Liꞈ hpu teˇ hkawˇ maˍ laˇ taˍ ve, yonˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ te shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ biˇ la tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ k'ai-oˬ. Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve, biˇ la tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ te leh biˇ la piˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chiˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˇ k'ai chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oˬ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ shehˆ awˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ taˉ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hkawˇ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo chiˇ nyi kuiˬ maˇ g'a yaꞈ-e tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ awˬ mehˆ shiˍ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw caˇ tuˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve, hk'a cawˇ cawˇ caˇ, a ciˉ ciˉ caˇ leh nyi kuiˬ awˬ hk'e hk'a dehꞈ nyi tuˬ, hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh hk'a dehꞈ nyi shiˍ leh mawˬ ve hk'e le, chiˇ nyi kuiˬ maˇ g'a yaꞈ tuˬ mehˆ shiˍ nyiˇ paˉ te laˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. A ciˉ caˇ leh hk'a dehꞈ nyi tuˬ, yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ tuˬ hk'a dehꞈ nyi tuˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˇ tuˬ hk'a dehꞈ chiˇ nyi tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi kuiˬ peh jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw chiˇ nyi kuiˬ maˇ g'a yaꞈ-e tuˬ awˬ pon mehˆ shiˍ nyiˇ paˉ te laˇ ve, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ nyi kuiˬ maˇ g'a yaꞈ-e tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ lehˬ nyi kuiˬ yaꞈ-e k'o, k'ai ve kaꞈ yaꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve le. Nawˬ chiˇ nyi taˍ kuiˬ yaꞈ-e k'o lehˬ, nawˬ k'ai kuiˬ kaꞈ yaꞈ-e tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn teˇ maˬ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo chiˇ nyi kuiˬ maˇ g'a yaꞈ-e tuˬ shaˍ tiꞈ te. Ngaˬ hui g'a chiˇ nyi kuiˬ awˬ ti cawˬ maˇ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpfuhˆ nyi ce. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chiˇ nyi, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo teˇ chiˇ nyi maˇ k'oˆ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpfuhˆ nyi, ponˬ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ-a nyi. A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw chiˇ nyi kuiˬ awˇ ngaˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ kaꞈ g'a k'awꞈ hpfuhˆ nyi ve ngaˬ hui. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw doˆ k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi k'o, aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ la k'oˆ ve, oˇ ve G'uiˬsha taˇ chiˇ nyi k'oˆ ve pa taw, taˇ hpfuhˆ nyi mehˍ. Hpfuhˆ nyi k'o luˬ k'ai sheˆ k'ai laˇ mehˍ k'oˆ piˇ pa taw, Lawˇtaˍ miˇ ma miˬguiˬ mawˇ jeˬ shiˉ la leh G'uiˬsha ponˬ piˇ ve haˆ haˆ tawˆ-e, haˆ haˆ tawˆ-e le. Yaꞈ hk'aˇ Lawˇtaˍ miˇ ma yawˇ ve mawˇ jeˬ shiˉ la leh teˇ peuˬ chiˇ nyi pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi-a pa taw, aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo teˇ peuˬ g'a hpfuhˆ nyi ve, chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon g'a hpfuhˆ nyi ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ le le, venˇbaˆ hpehˇ ve nyi ma te leh chiˇ nyi, hpfuhˆ nyi k'oˆ gaˇ ve. Peuˬ-a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ leh, nawˬ leh ngaˬ awˬ kaꞈ, ngaˬ leh yawˇ ve awˬ kaꞈ, ngaˬ hpawˇ leh ngaˬ miˇ awˬ kaꞈ, ngaˬ leh ngaˬ awˬ chawˇ awˬ paˇ ve awˬ kaˍ lo ponˬ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ taˉ ve le, aˬ htoꞈ ma yaꞈ taˉ ve, hk'aˬ hk'e g'a deˇ daꞈ taˉ ve, hk'aˬ hk'e venˇbaˆ g'a taˍ daꞈ taˉ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo teˇ pawehˬ hpfuhˆ nyi ve chi aˬ htoꞈ ma pon le k'oˆ k'o, venˇbaˆ k'awꞈ mawˬ leh k'awꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Venˇbaˆ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ leh a muˆ te daꞈ leh yaꞈ daꞈ deˇ daꞈ leh awˬ moˍ shawˍ daꞈ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo teˇ pawehˬ hpfuhˆ nyi ve k'oˆ ve chi, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve nyi ma haꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawehˬ hpfuhˆ nyi loˬ. Peuˬ aˉ ve teˇ hk'awꞈ January 1 nyi te leh 365 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ awˬ kaˍ lehˬ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ awˬ kaˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ kaˍ lo g'a nuˇ kuiˬ cawˬ taˉ tuˬ yoˬ. K'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ loˬ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ lawn teˇ hkawˇ mehˍ le. Ponˬ taˉ peuˬ ve teˇ hk'awꞈ ve teˇ nyi a taˍ leh awˬ leh meuˇ aˉ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui awˬ kaˍ lo g'a yaꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ pawehˬ k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ loˬ. Teˇ pawehˬ k'awꞈ chiˇ nyi leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ loˬ tehꞈ le. Awˬ lawn teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ gu teh taˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ, Yeˍsuˆ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ. Chaw yaˇ awˬ biˇ ve maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ biˇ. Chi a rawˇ maˇ biˇ ve nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ taˍ daꞈ leh hk'a peu-eˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-a veuˬ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ loˬ tehꞈ le. Awˬ lawn teˇ hkawˇ chiˇ nyi kuiˬ awˬ beˆ maˍ laˇ leh g'a te tuˬ ve kanˉ hk'aˇ beˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a chiˇ nyi kuiˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo chiˇ nyi ce. G'uˇ suhˍ lo chiˇ nyi. G'uˇ suhˍ lo chiˇ nyi ve k'oˆ ve chi, dawˇ law kuiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a chiˇ nyi ve. Awˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ aˬ htoꞈ ma te tuˬ cawˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e yuˬ laˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e yuˬ yehˇ laˇ tuˬ le. Chi hk'awꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ ve yehˬ k'a G'uiˬsha kanˉ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. G'uiˬsha awˬ ceˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. G'uiˬsha kanˉ awˬ pon hk'aˬ ma tanˇ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e taw taw yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ keu leh G'uiˬsha kanˉ te tuˬ le. Dawˇ law kuiˬ teh leh, dawˇ law kuiˬ mehˆ shiˍ teh leh chiˇ nyi leh kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Tuˉ a g'uˇ suhˍ ceh chiˇ nyi leh awˬ yanˇ ponˬ k'ai ve taˇ hpehꞈ piˇ. Dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ teh leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ. Yaꞈ nyi teˇ nyi, shawˉ nyiˇ nyi, g'uˇ suhˍ chi nyi, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa lehˬ, 2023 hk'awꞈ hk'awꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ g'uˇ suhˍ lo chiˇ nyi leh k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ uiˍ chaweh k'ai chaweh teh leh G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te sheˍ. Liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, g'uˇ suhˍ chiˇ nyi leh g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Liꞈ awˬ tuˬ awˬ pon, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, maˇ g'a ce aˉ tuˬ, maˇ g'a sho aˉ tuˬ awˬ pon, g'uˇ suhˍ lo chiˇ nyi leh liꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ henˇ chehˇ ve hk'e, meuˬ caˇ paˍ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo g'aˇ hteꞈ chiˇ nyi leh, hk'aˬ hk'e g'a meuˬ g'a caˇ tuˬ, hpu caˇ shehˍ hpaˇ k'o g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e te hpu g'a caˇ tuˬ, dawˇ law kuiˬ teh leh chiˇ nyi leh kanˉ te chehˇ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ teh, dawˇ law kuiˬ uiˍ chaweh k'ai chaweh teh leh, chi hk'awꞈ ngaˬ hui taˇ chehˇ Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ pon, ngaˬ ve yehˬ k'a G'uiˬsha kanˉ awˬ pon hk'aˬ hk'e kanˉ te tuˬ le, hk'aˬ hk'e chiˇ aꞈ tuˬ le, dawˇ law kuiˬ teh leh a shaꞈ teꞈ k'ai mehˍ tehꞈ le, g'uˇ suhˍ chiˇ nyi ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ laˇ ve. G'uˇ suhˍ ngaˬ hui chiˇ nyi tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ awˬ hawˉ lo g'a chiˇ nyi ve ce. Awˬ hawˉ hpawˇ lo, awˬ hawˉ hpawˇ lo k'oˆ ve chi, ngaˬ hui aꞈ kehˉ a shaꞈ i ve nehˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nehˬ k'oˆ gaˇ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh awˬ hawˉ hpawˇ lo nyi yaꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ nehˬ le. Chi ve aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ nyi k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hawˉ lo, awˬ hawˉ hpawˇ lo chiˇ nyi k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ k'aˉ tuˬ pehnˇ jaˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Aˬ suhˉ teˇ shiˉ shiˉ peuˬ teˇ nyi ngaˬ taˆ e ve, kaˇ nyiˇ hkeh ngaˬ awˬ nyi paˍ lawˇ suhˉ teˇ ca tanˇ laˇ ve veuꞈ k'aˇ lehˬ, naˆ shehˉ miˬ kuˬ laˇ hk'aˇ lo ca taˆ k'oˍ piˇ ve pehˬ maˇ lawˬ aˉ sheˍ, ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ sheˍ ve le. Chi pa taw haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve mehˆ shiˍ te leh nyi a k'o, piˇ kuiˬ ga kuiˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve. Chi hk'a shuˍ, ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi ve hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve mehˆ shiˍ te leh nyi mawˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh kanˉ te k'ai tuˬ beˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ paˇ awˬ kui chiˇ nyi haˆ ce, beˇ paˆ g'oˇ ce. Awˬ paˇ awˬ kui lo chiˇ nyi haˆ. Chi hk'e chiˇ nyi ve chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le k'o, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te tuˬ chiˇ nyi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha awˬ ceˬ te tuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ leh naˍ k'oˆ leh chiˇ nyi ve. G'uiˬsha bon awˬ pa taw ngaˬ yehˬ hpehꞈ k'a hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ ve yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ. Ngaˬ yehˬ k'a maˇ meuꞈ maˇ jehˇ. Chi pa taw ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ ve awˬ paˇ awˬ kui lo aˬ htoꞈ ma G'uiˬsha kanˉ te tuˬ cawˬ le. Aˬ htoꞈ ma laꞈ sheh chi k'oˆ leh ga piˇ tuˬ cawˬ le le. Chi ve awˬ pon chiˇ nyi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ ceˬ te ve mehˆ shiˍ te leh chiˇ nyi puiˉ tuˬ ve beˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ jawˇmawˇ hk'e tiˉ te leh nyi mawˬ puiˉ-a. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ nyi kaꞈ aˬ htehˆ siˇ te leh le, awˬ htaꞈ hpawˇ lo nyi leh nyi ve k'o chi, ha k'aˉ ha pehˇ ve chi maˇ tawˆ la-oˬ le. Chi pa taw le, awˬ ceˬ te ve nyi ma mehˆ shiˍ te leh Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ kanˉ te tuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ hk'oˆ lo ngaˬ hui kanˉ te tuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Chi teˇ hpaˍ mawˬ tuˬ awˬ pon awˬ paˇ awˬ kui hk'a dehꞈ chiˇ nyi le. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ mvuhˇ hpe lo chiˇ nyi ceˇ, mvuhˇ hpe lo chiˇ nyi. Mvuhˇ hpe lo chiˇ nyi k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ G'uiˬsha chiˇ nyi k'oˆ gaˇ ve. Mvuhˇ hpe lo k'oˆ chi, G'uiˬsha taˍ uiˍ ve naˉ ne, G'uiˬsha awˬ mvuhˇ hpe lo chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ le le chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha chiˇ nyi. Aˬ htoꞈ ma pon le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh puiˉ ve nyi ma mehˆ shiˍ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi. Bon shiˍ puiˉ ve nyi ma te leh G'uiˬsha chiˇ nyi k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, a yeˇ uiˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ, miˬguiˬ chi htaꞈ ceˇ, miˬguiˬ chaw haˉ chi htaꞈ nyi ma beuꞈ ve, nyi ma naˬ ve, nyi ma zuhˆ ve nyi ma mehˆ shiˍ te leh taˇ nyi ceˇ. Miˬguiˬ aꞈ k'oˆ ve miˬguiˬ le, miˬguiˬ. Nawˬ beuꞈ ve nyi ma zuhˆ ve mehˆ shiˍ aꞈ cuˇ leh nyi k'o lehˬ, chaw yaˇ lehˬ beuꞈ naˬ tuˬ nyi ma zuhˆ tuˬ hpaw ceh tiˉ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi pa taw chaw yaˇ htaꞈ nyi ve, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi ve, miˬguiˬ chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, beuꞈ g'uˇ-a ve, beuꞈ naˬ ve, nyi ma zuhˆ-a ve mehˆ shiˍ aꞈ cuˇ leh taˇ nyi ceˇ. Hk'aˬ hk'e mehˆ shiˍ aꞈ g'a nyi tuˬ le k'oˆ k'o, miˬguiˬ chi leh ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ venˇbaˆ hpehˇ ve nyi ma, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve nyi ma htaꞈ cuˇ leh nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ haꞈ lu diˬ jaˇ ve chaw teˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Venˇbaˆ hpehˇ ve nyi ma mehˆ shiˍ aꞈ cuˇ leh miˬguiˬ chi Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ lu diˬ jaˇ ve, haꞈ lu diˬ jaˇ ve chaw teˇ tiˉ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, awˬ g'uˇ suhˍ 2023 hk'awꞈ awˬ g'uˇ suhˍ lo chiˇ nyi leh k'ai chehˇ htaˇ, chiˇ nyi ve nyi ma taˍ hk'aˇ mehˆ shiˍ maˇ g'a yaꞈ-e tuˬ, g'uˇ suhˍ nyi maˇ k'oˆ, hk'awꞈ nawˉ nyi maˇ k'oˆ, awˬ hk'aw hpawˇ nyi maˇ k'oˆ, awˬ jaˇ lo nyi maˇ k'oˆ, hk'aˬ lo nyi maˇ k'oˆ, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ aꞈ nyi maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chaw yaˇ nyi maˇ k'oˆ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cuˇ leh nyi k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ venˇbaˆ taˍ tuˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh, haꞈ lu diˬ jaˇ ve chaw ceh tiˉ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ le. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ gu teh taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ k'oˆ ve pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ loꞈ-e sheˍ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve nyi ma, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma htaꞈ cuˇ leh nyi daꞈ leh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh teˇ geh kanˉ te k'ai-a tehꞈ le awˬ lawn teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo a hk'e le awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ venˇ htaꞈ maˇ shaw taˍ k'o, venˇ shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ a hk'e le shaw ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ bon maˇ naꞈ laˇ k'o, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ hk'a gaˬ kanˉ te ve chaw htawˇ a hk'e le te ve yoˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ te k'o, yehˬ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ lehˬ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha maˇ chehˇ, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ k'o, nyi hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon a hk'e le awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'awꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ laiˉ hkawˇ cawˬ, miˬguiˬ cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ laiˉ hkawˇ cawˬ, a ciˉ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Mehˆ maˇ mawˬ ve mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pon awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve mehˉ g'uiˇ teˇ maˬ awˬ hk'e yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. A e laˬ, yawˇ maˇ mawˬ-ehˍ, yawˇ maˇ shiˍ-ehˍ. Nyi a nyi k'o, yawˇ mehˆ cuˉ a pa taw yawˇ maˇ mawˬ. Chi pa taw mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve mehˉ g'uiˇ awˬ hk'e a hk'e le awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, yaꞈ taw hkawˇ maˇ nawˇ ve, yaꞈ taw hkawˇ maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon chi a, yawˇ ve awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve chi awˬ hk'e a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ taw ve maˇ cawˬ, yaꞈ taw puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ. Chi pa taw yawˇ awˬ kiˇ awˬ naˬ hk'aˬ maˇ daꞈ kaꞈ, yaꞈ taw puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ pa taw, yawˇ maˇ behˬ maˇ faˉ, hpehꞈ gaˇ hk'e hpehꞈ, veuꞈ gaˇ hk'e vehꞈ, chehˇ gaˇ hk'e chehˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve yawˇ awˬ to awˬ kiˇ awˬ naˬ hk'aˬ maˇ daꞈ kaꞈ, yaꞈ taw ve maˇ cawˬ ve pa taw, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ awˬ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ taw ve nyi ma maˇ cawˬ pa taw, yawˇ htaꞈ piˇ a ve G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ a hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve. Chi ve hk'a shuˍ, awˬ yanˇ haꞈ maˇ shawˍ yehˇ puiˉ ve chaw awˬ pon, awˬ yanˇ haꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, awˬ shehˉ awˬ meuˍ tcuhˉ a ve naˍ liꞈ oˇ ve lehˬ, yawˇ awˬ pon a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ shehˉ awˬ meuˍ hpfuhˇ ve chi awˬ yanˇ nyi tuˬ, aˬ laꞈ tcuhˉ ve maˇ heˆ le. Awˬ yanˇ nyi tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shehˉ awˬ meuˍ ve naˍ liꞈ tcuhˉ kaꞈ, awˬ yanˇ haꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh k'o, naˍ liꞈ oˇ ve chi lehˬ yawˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. A hk'e le hpehꞈ ve. Chi ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha haꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon lehˬ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ gu teh ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ piˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon lehˬ a hk'e le yoˬ k'oˆ ve le. Awˬ bon maˇ cawˬ. Chi ve hk'a shuˍ, nyi ma awˬ suhˉ maˇ pa ve chaw awˬ pon hk'awꞈ suhˉ lehˬ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Nyi ma maˇ peˍ, nyi ma maˇ pa, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ. A nyi hk'awꞈ kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ, chi hk'awꞈ kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ, neˉ hk'awꞈ kaꞈ chi hk'e tiˉ yoˬ law k'o lehˬ, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ suhˉ laˬ ve le. Hk'awꞈ suhˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ laˬ ve, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ laˬ kaꞈ nyi ma awˬ suhˉ maˇ pa k'o a hk'e le yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve bon cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw, a hk'e le ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ shehˆ hkawˇ k'awꞈ htehꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ naˍ baꞈ teˇ, a shawˇ ve awˬ to ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ g'a shiˍ ve, ngaˬ ve awˬ to a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ ve le. Yeˍsuˆ awˬ suhˍ cuˇ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve, aˬ ma teˇ hkui ngaˬ hui jawˇmawˇ pawehˇ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ a shaꞈ tanˇ leh awˬ suhˍ cuˇ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve kaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hk'aˬ lo chehˇ-a le? Chi teˇ hkui ngaˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le? Chi teˇ hkui ngaˬ hk'aˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo huˉ-a le? Yaꞈ k'aw hk'oˆ huˉ-a leh aˬ htoꞈ ma te chehˇ le k'oˆ ve nawˬ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. မိမိရဲ့ အခြေအနေအမှန်, nawˬ chehˇ kuiˬ nawˬ huˉ chehˇ ve nawˬ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ ceh ceh nawˬ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la maˇ g'a. Nawˬ ve chehˇ kuiˬ huˉ-a ve k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ shiˍ tuˬ loˍ ve hk'e, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ a shu-aw ve kanˉ awˬ vuiˬ hk'aˬ ma uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi shehˆ ceuˬ lehˬ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ ga laˇ chehˇ ve bon cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ shaˍ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo a hk'e le chaw, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve chaw, awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ teˇ, a shu-aw a shaꞈ teꞈ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ ve, Yeˍsuˆ awˬ suhˍ cuˇ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ ve htaꞈ shiˍ leh, a shu-aw huˉ taˍ kuiˬ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, a shu-aw g'a te cawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ shiˍ htaˇ hehꞈ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ bon uiˍ ve chaw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ piˇ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ awˉ lawˉ shiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve, a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, a sheh g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ bon cawˬ ve leh awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ taˍ peuˬ le. Hk'e ve chi shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'e, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma le. A shu ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh mawˬ leh k'awꞈ gu pa leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'awꞈ la ve daꞈ ve Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Mawˬ sha jaˇ ve lehˬ, shu ve venˇbaˆ htaꞈ mawˬ sha jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ mawˬ haˍ jaˇ ve teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le. A shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ mawˬ tuˬ haˍ jaˇ. Cawˬ maˇ cawˬ ve nawˬ hk'a dawˇ nyi le laˇ. Shu aꞈ kehˉ mawˬ sha jaˇ ve lehˬ, shu ve venˇbaˆ. Shu aꞈ kehˉ mawˬ haˍ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ. Chi ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh tawˇ hkawˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu ve venˇbaˆ ceh tiˉ mawˬ chehˇ leh, shu htaꞈ ceh tiˉ venˇbaˆ taˍ chehˇ k'o lehˬ, shu htaꞈ haꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'a mawˬ ve chaw htaꞈ venˇbaˆ tiˉ taˍ chehˇ ve, chi hpaˇ nyi k'o chi hk'e, oˇ ma k'o chi hk'e, shu htaꞈ ceh tiˉ venˇbaˆ tiˉ mawˬ chehˇ k'o, nawˬ shu htaꞈ haꞈ tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ haꞈ tuˬ le. Nawˬ shu htaꞈ venˇbaˆ teˇ nyi mawˬ chehˇ k'o, shu htaꞈ haꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw, shaˍ tiꞈ te tuˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi hpaˇ maˇ daꞈ, oˇ ve hpaˇ maˇ daꞈ ceh tiˉ k'oˆ chehˇ k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ daꞈ tuˬ nawˬ leˇ laˇ mehˍ ceˇ. Chi hpaˇ maˇ daꞈ, oˇ ve hpaˇ maˇ daꞈ, shu ve maˇ daꞈ ve awˬ lawn ceh tiˉ nawˬ k'oˆ chehˇ k'o le, nawˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ maˇ nyi mawˬ la puiˉ-a mehˍ ceˇ le. Shu ve maˇ daꞈ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ Yeˍsuˆ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi hpaˇ shaˍ tiꞈ te, oˇ ve hpaˇ shaˍ tiꞈ te, shu aꞈ ceh tiˉ shaˍ tiꞈ taˍ chehˇ k'o, a shu awˬ to aꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ leˇ laˇ ceˇ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ shu aꞈ shaˍ tiꞈ taˍ uiˍ jaˇ le. Shu hk'aˬ hk'e te ve, shu caˇ ve dawˬ ve, shu k'ai veuꞈ ve aꞈ k'o shaˍ tiꞈ taˍ leh nyi leh, leh maˇ k'oˆ gaˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve naˉ, shu aꞈ k'o shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ leh nyi-a ve, a shu awˬ to k'o shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ leˇ chehˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ. Chi teˇ g'aˇ ဆုံးမ, oˇ teˇ g'aˇ ဆုံးမ le. Chi teˇ g'aˇ k'o deˇ maˍ piˇ-a, oˇ teˇ g'aˇ kuˬ leh deˇ maˍ piˇ-a. A shu awˬ to yawˇ deˇ maˍ tuˬ ve aꞈ k'awꞈ leˇ chehˇ ve law. Hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, a yeˇ uiˍ-a k'oˆ gaˇ ve le. Chi teˇ g'aˇ suhˉ jehˬ ha, oˇ teˇ g'aˇ suhˉ jehˬ ha, ဟိုလူကို စစ်ကြောလိုက်, ဟိုလူကို စီရင်လိုက်, a shu awˬ to k'awꞈ gu daꞈ tuˬ, a shu awˬ to yawˇ k'awꞈ suhˉ jehˬ tuˬ leˇ chehˇ ve, chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi bon hkawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo shu awˬ hk'oˆ lo haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve cawˬ gaˇ k'o, ce, venˇbaˆ hpehˇ ve nyi ma awˉ lawˉ cawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ, ce. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo a shu ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ ve awˬ nyi lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo a shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ oˇ ve teˇ nyi oˇ teˇ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ piˇ laˇ naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw, hk'awꞈ suhˉ nyi k'oˆ ve chi shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ te hpanˍ laˇ ve awˬ nyi maˇ heˆ. Chi hpaˇ chi ma suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon te hpanˍ laˇ ve maˇ heˆ. Chi hpaˇ maˇ daꞈ, oˇ hpaˇ maˇ daꞈ, suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon te hpanˍ laˇ maˇ heˆ. Chi hpaˇ venˇbaˆ taˍ, oˇ hpaˇ venˇbaˆ taˍ leh suhˉ jehˬ tuˬ hpanˍ laˇ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ, ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ yoˬ lawˬ. Ngaˬ yaꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ nyi mawˬ leh, a shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ nyi mawˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la chehˇ ve teˇ nyi teˇ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ k'awꞈ haꞈ yuˬ g'a chehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve mehˆ shiˍ te leh shu htaꞈ nyi k'oˆ ve chaw aꞈ k'oˆ le. Chi pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ bon shinˉ laˬ kuiˬ yaꞈ k'aw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'e, a shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha awˬ loˍ cawˇ hk'e a shaꞈ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, bon shinˉ laˬ kuiˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Awˬ leh meuˇ awˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, awˬ leh meuˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a vawˆ tiˍ taˍ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a tsuhˆ tiˍ taˍ cawˇ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ tsuhˆ tiˍ vawˆ tiˍ taˍ tuˬ le k'oˆ ve le. Miˬguiˬ cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ, bon cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo sha hteˇ lonˉ hpehꞈ gaˇ ve aꞈ kehˉ nyi ma sha tuˬ ve a yeˇ uiˍ a k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ tuˬ le, a nyi hk'awꞈ ngaˬ sha hteˇ maˇ hpehꞈ leh, chi hk'awꞈ ngaˬ sha hteˇ lonˉ hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ chehˇ leh dawˇ law chehˇ leh naˍ, daꞈ ve yoˬ ceˇ dawˇ hk'aˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ sha hteˇ lonˉ hpehꞈ tuˬ ve aꞈ kehˉ cawˬ ve hk'e ceh nyi ma sha chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ oˇ ve leuˉ leh a yeˇ uiˍ a ceˇ, oˇ ve htaꞈ hk'a geh vawˆ tiˍ taˍ. Cawˬ ve hk'e nyi hk'aˇ suh puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ vawˆ tiˍ taˍ k'oˆ gaˇ ve le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve aꞈ kehˉ dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ a. Cuˇ yiˍ cawˬ ve daꞈ ve yoˬ, maˇ daꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ htawˇ ceˇ dawˇ shiˍ puiˉ ve a tiˆ teˇ yanˇ k'oˆ ve, dawˇ shiˍ puiˉ ve a tiˆ teˇ yanˇ maˇ cawˬ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ kaꞈ a hk'e le yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve chaw, na g'a puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Chaw teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ hk'e le, ဆယ်တန်းအောင်ဖို့ အရေးမကြီးဘူး, အလိုက်သိဖို့ အရေးကြီးတယ် k'oˆ ve shu yehˇ jaˇ le. 10 taˇ awˬ tuˬ maˇ loˍ ceˇ, chaw hkawˇ shiˍ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ a k'oˆ ve le. Chi teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Hpu maˇ cawˬ ve, hpu maˇ cawˬ ve, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chi awˬ chawˇ te g'a-o ceˇ, pawˇ daꞈ g'a-o ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hkawˇ maˇ shiˍ ve, dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve chi awˬ chawˇ te daꞈ maˇ la ceˇ. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ shiˍ puiˉ leh chaw hkawˇ nawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ hkawˇ, kanˇ paˆ cawˬ ve aꞈ kehˉ chaw chi ma taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Kanˇ paˆ awˬ maˇ daꞈ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve daꞈ ve yoˬ le. Kanˇ paˆ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi aꞈ kehˉ daꞈ ve htaw le, kanˇ paˆ maˇ cawˬ htawˇ shu yawˆ yaꞈ taˍ uiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ a ceˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, aˉ yaˇ, yaˍ htuˇ aˉ yaˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ a ceˇ laˇ. ရာထူးရှိဖို့ထက် ကိုယ်ကျင့်တရားကောင်းဖို့ အရေးကြီးတယ် le. Yaˍ htuˇ maˇ daꞈ ve maˇ heˆ, aˉ yaˇ a shu ve aˉ yaˇ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve aˉ yaˇ uiˍ htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ k'o a hk'e le yoˬ k'oˆ ve le. Chi pa taw awˬ g'uˇ suhˍ teˇ hkawˇ, awˬ meh uiˍ ve awˬ meh bvuhˬ ve aꞈ kehˉ ceˇ, awˬ meh maˇ g'a luˬ tuˬ a yeˇ uiˍ a. နာမည်ကြီးဖို့ထက် နာမည်ကြီးပြီးမှ နာမည်ကျော်ကြားဖို့ထက် နာမည်မပျက်ဖို့ အရေးကြီးတယ်. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo mehˍ le, teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ meh uiˍ tuˬ ve hpu shi pa taw, teˇ ceuˬ le le pa taw awˬ meh uiˍ tuˬ dawˇ nyi chehˇ naˍ, a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ meh uiˍ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meh maˇ g'a luˬ tuˬ leuˉ leh a yeˇ uiˍ a k'oˆ ve le. Hkawˇ ma teˇ maˬ, chaw yaˇ taˍ uiˍ ve aꞈ kehˉ nawˬ hk'aw lo te puiˉ te g'a ve cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. လူအထင်ကြီးဖို့ထက် အရည်အချင်းရှိဖို့ အရေးကြီးတယ်. Ngaˬ hui mawˇ ve chaw taˍ uiˍ laˇ tuˬ ve, shu taˍ uiˍ laˇ leh shu dawˇ uiˍ laˇ tuˬ ve ceh tiˉ, shu dawˇ uiˍ gaˇ k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htoꞈ ma g'a cawˬ le. Te puiˉ te g'a ve အရည်အချင်း g'a cawˬ ve ceh. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te puiˉ te g'a ve taˇ heꞈ အရည်အချင်း maˇ cawˬ cawˬ te leh shu hk'aˬ hk'e te taˍ uiˍ laˇ tuˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shu taˍ uiˍ laˇ gaˇ k'o, kanˉ g'a te ve, kanˉ g'a shiˍ ve, kanˉ g'a coˇ caˇ ve, kanˉ g'a na g'a ve, kanˉ g'a ha lehˬ puiˉ ve, te g'a ve kanˉ awˬ lawn na puiˉ htaˇ shu taˍ uiˍ ve mehˍ. Teꞈ chiˉ kanˉ maˇ shiˍ shiˍ k'o, shu taˍ uiˍ gaˇ kaꞈ taˍ uiˍ maˇ la. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ vawˆ tiˍ g'a tuˬ awˬ pon Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ hk'e chehˇ kuiˬ g'a tuˬ ve aꞈ kehˉ taˍ g'oˬ ceˬ tuˬ a yeˆ g'a le. Chehˇ kuiˬ နေရာ ရာထူး naˉ ne le, kanˇ paˆ aˉ yaˇ chehˇ kuiˬ daꞈ daꞈ g'a ve aꞈ kehˉ ceh, oˇ ve lehˬ daꞈ ve yoˬ. Kanˇ paˆ aˉ yaˇ ရာထူး g'a ve lehˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve chi awˬ, nawˬ pfuhˇ a ve kanˉ oˇ ve htaꞈ taˍ g'oˬ ceˬ tuˬ a yeˆ g'a. Kanˉ awˬ vuiˬ pfuhˇ a leh taˍ g'oˬ kaꞈ maˇ shiˍ, taˍ g'oˬ kaꞈ maˇ ceˬ, kanˉ kaꞈ maˇ te k'o, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw le, chehˇ kuiˬ aꞈ daꞈ daꞈ meuˇ a leh teˇ chiˉ kanˉ maˇ te k'o, awˬ hpfuhˇ pawˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, uiˍ la mvuh la tuˬ ve aꞈ kehˉ, uiˍ la mvuh la tuˬ ve aꞈ kehˉ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ a yeˆ g'a ce le. တိုးတက်ကြီးပွားဖို့ အရေးကြီးပါတယ်။ ဒီထက် အရေးကြီးတာကတော့ စည်းလုံးညီညွတ်မှု အရေးကြီးပါတယ်။ Uiˍ la mvuh la heh la kehˉ la ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le co caˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, uiˍ la mvuh la htawˇ kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw, uiˍ la mvuh la ve kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve kaꞈ laˬ leuˉ leh g'a k'oˆ k'o, a sheh awˬ na awˬ k'oˆ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ le. Chaw paˇ teˇ ceuˬ, chaw paˇ teˇ ceuˬ leuˉ leh g'a k'oˆ k'o, nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ biˇ lawꞈ k'o, leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ. နှစ်မျိုးစလုံး ပြည့်စုံရင်တော့ အတိုင်းထက်အလွန် အကောင်းဆုံး ဖြစ်ပါမယ်။ Nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ le, uiˍ g'a uiˍ la leh cawˇ kaꞈ cawˇ daꞈ ve, hawꞈ daꞈ puiˉ k'o leuˉ leh daꞈ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ kaꞈ g'a, kanˇ paˆ aˉ yaˇ kaꞈ g'a leh, kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ te leh, kanˉ kaꞈ hk'a shiˍ leh, kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ te biˇ g'a k'o, daꞈ jaˇ ve yoˬ laˇ. Hpu shi kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve hk'e le, hpu shi kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve hk'e le, teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha kanˉ awˬ pon tanˇ kaꞈ tanˇ puiˉ leh, piˇ kaꞈ piˇ puiˉ k'o lehˬ, nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ k'o lehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo naˍ baˬ teˇ, chiˇ nyi kuiˬ maˇ g'a yaꞈ tuˬ ve g'uˇ suhˍ chiˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh, miˬguiˬ chi htaꞈ ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ ceˬ hk'a te k'ai ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ pawˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve, a hk'e leˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ lehˬ, awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo a shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh, shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ ve awˬ hk'oˆ, a shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a vawˆ tiˍ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htoꞈ ma le. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ leuˉ leh a sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e, nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ kaꞈ biˇ lawꞈ hk'e k'o, nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ kaꞈ te biˇ g'a hk'e k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ. Chi pa taw, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh, teˇ hk'awꞈ uˉ maˬ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˬ mehˍ.